Shalom. Saluhut parhaladu HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang, remaja naposo bulung, nama dohoti ibadah di gereja nang dibagasatta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amanginang parhalodonang. Saluhut ruas nihuria ni tuhata, nuaing sahat mahita, tuminggu pentakosta na parjolo, ima pesta las niroha dihita, makalason haroronito di porbadia tu portibion, ima pangodioni, alani saluhut parladu jumulu pasahaton, selamat hari pentakosta ma dihamu. Selamat hari Pentakosta matutu dihamu amanginang parhaladonang, dan di bagasan daging di tuhatai marsaur dohot hita alai tung di bagasan ton dinama. Atong sian nasaroha dohot haporsyaon, tapasangap matuhani, tapuji ma ibana,
marhite ede pujian songot topik ni minggutta sadarion waso ni todi porbadia na pasadahon. Ta puji matuhata marhite buku ede nomor 108 ayat sada sahatu ayat tolu bain ma gaba-gaba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, lehonok kuma Tuhamu rohanai baru, dohot todinai baru tu bagasan ate-ate muna, jala ucatokku do roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku mat todikku tu bagasan ate-ate muna, ahu doma bahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku, akka uhupupe radotan muna jala patu pamuna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama nami, hodo namano dangi jala mengajari rohani akan na porsia di hatam,
marhite-hite to di porbadia, sai buhai rohanami, asa ture rohanami marhite-hite to dimi, asa to tonggo dame rohanami, makalason hagugunai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamo mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana nienet sia Yohanes bidu saplopat ayat 26. Alai anggoto di ima to di porbadia, sisuruon ni amai marhite-hite gwarho, ajar honon jala pengotonen ni ido tuhamu, nasa nahu hatahoni tuhamu, ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tuadupan ni debata laho mangulahon patik nai ale tuha debata sai pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen.
Tato poti madosata nagodangi tu adupan ni debata martangiang mahita. Ale tuhat debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasa rohanami hasisan ni dosa nami i. Lehon matuhami to dimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portiebion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabe gema hatabaga-baga taringot tuhasisan ni dosatta. Isebe mangulahon akan ni pilit ni debata. Debatado mamitori. Ise do nama dabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dadada holani. Naung mulak mangulu do. Jala di samun debatado ibana. Mangodihon hita hasang hapon ma di debata na dikicang. Tabuk kama bibelta epistel dihita di mingguta saderion ima nanienet sada Musa bidu sa 40 sada mamuk kamaisan ayat 37 rodi ayat 42 tajahama marsikap soring. Dengan mahatai di rohani Raja Parau dohot di rohani akana posona sudena. Jadi nina Raja Firaun mamandok akana posonai tung tagamon maju panghita jolma songoni dana naninya nani tondi ni bata. Dungi di dok Raja Parau ma tu si Joseph dung di pabotohod debata tuho sudei dang adong jolma nau patas meroha
jalano pistar sianho. Sahatuho ma bagasu guru dokmu ma sandok basoki holan habang saharajawan lima hansur ngaku sianho. Akup ni nina raja parau mamadok si Joseph. Ida ma nunga hupasahat tuho sadok tano misiron. Rak majama hita di ayat 42. Dungi di upak raja parau ma titis siat tanganna. Jala di solukko tu tangan si Joseph. Dileho dalam sultana botar bahin abidna. Doho sape-sapena. Dibai do horuk-kurung sere turukungna. Ima sahatna. Martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay songonan ni hatidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima nanti pon si Maria nagabagya biasa to di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman silatus na mate terpajal do ibana di hau di persilang na tuak tudol don huntam na mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana pangulu sohut tanoon mangumi halak na mangulu dohok na mate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panek Kristen akan nabadia doho di hasan dosa doho di hatai nama dok mulak mangulu sogo daging ni halak mate doho di hanguluan na soro sudah. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor ina para di Kamis diuduti mamuse kor ama kantate.
Tapi kema titing na masa di huriata na sa mingguon. Huria nani haulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon. Ima minggu 10 Mei 2024. Naparjulu goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu Pentakosta naparjulu. Pesta parjulu parningotan hari asa saur ni todi parbadia doho topik huaso ni to di perbadia na pasadahon na paduahon pilihan khusus di hari sadarion papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pembangunan HKBP Bonang Indah na di pasahat marhite amplop naung pinaradi ni huriata jala di pasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon na patuluhon berita habot ni roa. Di hari Rabu tanggal 15 Mei 2024 nunga nang salpu nunga marujung ngulu sahalak ruas ni huriata ima amang manogi sinabela manang opu maretadoli umur 67 tahun na maringanan di kampung duku Legok masuk wik Bethlehem jala dibuan tuudian di hari Jumat tanggal 17 Mei 2024 di TPU Palasari. Tatangyakom ma asa sude keluarga na ditarikun naung jumului di lehon hagugon dohot pangapulion sian Tuhan debata. Napapaton pesta parningotan di hasa saur ni todi porbadia manang Pentakosta. Naparjulu pesta parjulu parningotan di hasa saur ni todi porbadia manang pesta kosta naparjulu. Di hari sadarion ima pesta parjulu parningotan di hasa saur ni todi porbadia manang Pentakosta na parjolo. Paduahon pesta paduahon parningotan di hasa saur ni todi perbadia ima Pentakosta paduahon di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 masuk pukul 20 maringanan di gereja di Patupa Huriata do parmingguon pesta paduahon parningotan di hasa saur ni todi perbadia manang pesta Kosta paduahon. Sinoson tu sude punguan kor kategorial dot kor week asarade lahu patu begio ne di puji-pujian dung sidung per minggu ni diuduti ma tu sermon parhalado HKBP Bonang Indah. Na palimahon ruas nataba mamuka di hari sadarion minggu 10 Mei 2024 gabe ruas ni huriata ma ima arif suci pakpahan sadana poso narosian ruas HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada, Distrik Sia Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias. Saunari maringanan di Jalan Bidar Tolu A nomor pitu RT 0208 Kelapa 2 Tangerang masuk wik Jerusalem. Tatangyakom ma arif suci pakpahan asagabe ruas na mangulu di huriat tahun. Di pangido tu arif suci papahan asa jongjong diinganan nama sawanari mulate digijang do nasida selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah debatama nama masu-masu napaonopon maka tidakon haporsiaon khusus. Di hari sadarion di parmingguon arian pukul 10 di Patupa Huriata do acara makhatidakon haporsiaon khusus tu sahalak yanakon ni Huriata ima Henni Natalia Boruhu Tagaol nanaung madohoti persiajaran parguru malua saliling 2 bulan di batama na patuguon rohana sida na papituhon kunjungan kasih di hari sadarion minggu 10 Mei 2024 di Patupa Kor Inadebora HKBP Bonang Indah do kunjungan kasih tu HKBP Kodia Tangerang nani ulun ni inang Bibel Pro Epa Susilawati Nainggolan inang situa de Borusitorus dohot inang situa ka Borunai Baho napawaluhon
na mangapuli di patupa huriatta do acara pangapulion na parjulo tu keluarga sidabukke boru silalahi manangwik Bethlehem di hari sadarion Minggu 10 sia Mei 2024 masuk pukul 10 tolu na maringanan di Curug Wetan Tangerang siala nong jumulu di alap tuhatta na toras bawa ni inang boru silalahi ditiki naung salpu na paduahon dibagas ni keluarga LT silain inang boru pangaribuan masuk wik Nazaret di hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 masuk pukul 10 sia 30 na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok PD Sada nomor Sada RT 006 026 Bonang siala naung jumulu di alap tuhatta na toras bawa ni amang LT silain ditiki naung salpui saya tuhatta mana mangapuli sudah keluarga na ditadingkon ni naung jumulu modingi napasiahon pertanyaan wik di hari Rabu tanggal 22 Mei 2024 masuk pukul 20 di Patu Pahuriatta ma pertanyaan wik na parjolo ima di wik Judea di bagas ni keluarga Nyonya SPH Tagalung Boru Huta Barat na maringanan di Perum Dasana Indah Blok RL Bonang na paduahon di wik Bethlehem di bagas ni keluarga Sintua Nainggolan Boru Sirait na maringanan di perumahan Legok Indah Blok B 14 nomor 22 RT 03 10 Sada Legok di Pangido tu sude ruas ni huriata tarlumobi na adong di wek na be asaria madohoti partanyangani pasapuluhon rapot seksi remaja dohot na Posobulung di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 masuk pukul 15 maringanan di gereja di Patupa Huriatta do rapot remaja dohot na Posobulung sinosohot tu sude remaja dohot na Posobulung asarade madohoti parrapotoni 10 sada Tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohot tu sude ruas ni huriatta asabui tapasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset ni gereja bui mata transfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor 1180 0010 onom sada 55 opat atas nama Sampai Sitorus 12 pilihan dohot iuran bulanan pilihan parmingguon pilihan sekolah minggu hamuliateon pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan bui mata pasahat marhite situawek nabi manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria 10 parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan nong salpu buima tajaha di pail nang pinasahat ni huriatta marhite WA di Ganup Wik napasaplopaton selamat ulang tahun perhalado rapdohot ruas ni huriatta pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriatta nama ulang tahun hari atu tubuh dohot nomor ulang tahun hot ripe siat tanggal 10 tolu 1 tanggal 10 sia Mei 2024 hatan itu hatta si peopota imana tersurat di poda bidu 10 sia ayat 20 sada pasipardo sakap-sakap di bagasan rohani bawa alai sakap ni jahubado namar siohot akka goar-goar nomor ulang tahun hatu tubuh do nomor ulang tahun hot ripe boy mata jaha di pail nang pinasa ni uriata marhite WA di grup Wik songoni ma titing namasa di bagasan mingguon di Batama nama masu hita tapuji matuhata marhite kor amasion
Tapapungu mapeleata syakatok sada A dohot sada B. Tapuji matuhata otodi porbadia bongotima.
Amin ini batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Hurian itu hata di bagasa tikion sahat mahita manangihon hatani debata di minggu Pentakosta na parjulu pesta parjulu parningotan ni ari hasasaur ni todi parbadia iman atar surat di ulau ni apostol bidudua mamuka maisan ayat sada sahatu ayat 10 tolu di bagasa tikion tajahamajo aka amanginang marsika soring parjulu mahami aka ama bawa ayat namangihut sudi aka parupuan manaka buru solima sahatuna sidung turpuki rak mahita aka dongan ama majahahon samulai juruna rak majah mahita haso songgop ni todi parbadia jadi dung jupang ari palima puluhoni Pentakoste pengumana sida saluhutna disada inganan jadi masa matopu suara siang hijau songon parmoson selima gabe digohi masandok bagas hudulan nasidai dari taria mari nasida suman tudi lani api namar jilam nisonggopi maganup nasida kami parbadi yang manasida saluhutna jadi mamuka parpangkuling margurut pangalaihan ni tondi tunasida maka pahosa alai dinamasa sorai marpu mana toropi jadi tarhalo mengana nasida aiganu kubege nasida maka tahun di hati jala longang si akanin nama dahalak Galilea saluhut nasida nama katai buasa ganut kita ubege di hati somalak tadi di Prigia dohot di Papilia di tanah Mesir dohot di akal luat Libya natukan Kirene dohot dahon nama ringanan di son akahalap Yahudi dohot di Kapadu jadi tarhalomon manasida saluhutna jutbe marohana akani nama sama nasida nomor 2 doi ima saat ni turpuki horas madihita saluhutna hurian itu hata apala di minggu Pentakoston martaba-taba akalas di rohata ima dina sahat ditongani huriato tutunaki sahalak naposo loraon ima jemaat baru ruas na baru tuhita dan apala perbereng nakinala memang terpeima do akaparhalalo di konsistori rono manang nasoro alani salinai pasahat tamima selamat datang di HKBP Bonang Indah kepada saudara Arif Suci Pakpahan sa Sibolga Julu Resort Sibolga Sada distrik Sia Sibolga Tapteng Nias lengkapian iso dia batutu hulaning sahalak mudua te iya mau lihat mah unang juhud. Iya, jadi
di arep suci Pak Pahan Parsibulga iya moliate ma naposo ate naposo bulung iya jadi ala naposo bulung tor di jalahi mana boy di arep Pentakos tahun tor di peleho diri nagabe ruas ni hagabe di sibu bonang indaw nate Parsibulga julu duau ate dia doras ate di sihado amokku porhanger sodo penuai ate no masih jalan aju hamujo Sibulga julu ibu dini gereja Sibulga julu mana kesabungan di distrik ate ya jadi selamat datang ma di ho anggia arep suci Pak Pahan napa sebulung di Sibulga hado itu kan iya, jadi mau lihat ya mak, sempat dotong ngisi Sibulga julu naposo pas mulak kuliah teh. Ya, selamat datang, silakan duduk. Iya, jadi di Sudeno nih kelas niro hatta posodo pe alai tor dicalahi do ulau perbarita na ulion songgop to di nebata dan ala naposo to emak to kagereja dia pe boy mai marminggu pica poso palagi bui ba manang tu dia pe margereja dang di naibana alai di jalahi do tutu gereja na bui parmianan di ibana majalo hatani di bata alani di hamu ka amanginang totu bulu turpukon dang na maol taatusi porsia duau alanunga leleng kita na marhuriaon jalanunga maos ulaun manang perningotan merayakan perningotan ni hasasar nito di Parbadia. Husukku majohita nuaeng las tu aplikasi mau nate ala biha molo na tersurat di buku na badiaon na jelas ikos sepakat do hita ikor atusatta do dakyabe terjadi hola niu ate unak peleta ba hula-hula anu rupani alai tababagas penno Husukko majohita tarlumobi di hamu akka namar pahean namar baju narara. Ade. Budan no bulak namar baju narara no terbul ate. Mangko perjohita na sudi. Alanya hama tutu komer baju nabera hamu sabor ngino. Sabor nginon. Arianon. Nisukum majo akka ina ne tunga-tunga do bereng narara anggak kaama terjarang di la festival pendora ulong narara te iya nisukum maju tutu inang upukem par maju te baju nang dak pola narara ni nalai identik tu narara te iya baju nang asa taberengan non haroto di perbedisasi tongna na warna haroto di perbediau na marjilam-jilam do, na warna biru do, na warna coklat do, berarti ada identiknya. Alana kadak tasuru nuang jamaton, bulo nunga dong akka acara tertentu, bulo tapar di ngotain namodim, bulo sabulason, dak boleh dingupo nih, bulo napasogi do, sudah hita di ujung tau perhuriaon, marpahian nadun dub bahita nina. Senari, tang di dok, ngatur di ulahon, berarti dia mengetahui, merasakan sudi akan nama saya. Alani majo, ibain ninang op gambar buru majo, matutu inang. Bila kamu jo mikrofoni. Nah, sorry tong, asa ta demonstrasi hojo to dion, siap-siap nanti yang naik sidi ate, naik sidi khusus. Iya. Bolo dang boy dia lusi na parjodo na paduaw nanno. Iya. Ito to ngayon to di asa tabejo enggo to do nuaeng. Asal monok kita nang bege jamitong nang gabi to dio nalnido. Ate. Baju nang. Dia maju tualannya ado asa merpahian na narara akadong atau. Alanilas ni roha mang. Alalas ni roha, puji Tuhan. Lo kamu jo tuna habirangi. Boleh habirangi terbahasa Indonesia ding. Apa yang melatar belakangi inang
Kenapa jemaat HGWP pada hari Pentakosta selalu terus tanpa ditingkatkan, tanpa diwartakan pakaian dari kaum perempuan secara khusus bernuansa merah. Tadi sukacita lasni rohate, inang hati? Ya. Karena sukacita dan damai sejahtera di hari Pentakosta. Karena Sukacita dan damai sejahtera. Waduh. Iya. Oke, oliate. Sian akka horong ama majuate, alana bulu amon, luar biasa do bulu pabaon taring waktu hasasaur nito di Barbadia. Ya. Ya pasti labung gay mak. Molo pengerti aku amang, saya kira identik dengan api menyala-nyala tersoni dora menurut tahu. Jadi Identik semangat dengan merah. api yang menyala-nyala. Merah. Hidup pengerti aku. Oliate. Oleh teman. Amat tabunan yang mana bainda. Iya, mau lihat ya. Na parpudi mau nate. Buat satabay ni, ala memang direkam doon. Ilio namang nenggula jotu nama makatidak pun hapor siaono. Iya, kepada Hendy Buruh Hutagaul yang kita sudah belajar lebih kurang 2 bulan ya. Iya. Hendy, tentu dari awalnya mungkin kamu bukan lahir di tengah gereja HGBP, tidak ya? Tapi gereja GBI gereja Betel Indonesia. gereja Betel, iya, gereja Betel Indonesia, ya luar biasa. Ya, apa kira-kira tanda jika seseorang itu dihinggapi oleh Roh Kudus? Berbahasa baru, bahasa roh, Berbahasa baru, bahasa roh kudus. berbahasa Roh Kudus. Bisa kamu praktekkan? Tidak, karena Tidak datangnya bisa. dari Allah. Kan datangnya dari Allah, Tuhan. Iya. Terima kasih. Iya, mau lihat mak. Sude akka natapat dogi nakin dangadong nasalay. Alay tabereng manuaeng di hamu akka amanginang bohado tutu ulaw nito di Parbadia songo dia duwarnana ahado tada-tadana tabereng manuaeng na parjolo di Minggu Pentakostawan ima di Guari arena pa-50 hasasaur nito di Parbadia asa ditikin nanaeng manaek tu hatta Jesus tu banua gijang nunga takas di baga-bagahon ibana haroron itu di Parbadia imana naing mangaleho gogo kekuatan tu akan naporsiai asa boha asa gabe sitidangi na mangulu nasida tu sadok portibion dak sitidangi na mate sitidangi na mangulu tu sadok portibion makatidakon pararaton berita hasitongan berita nauli nasian Tuhan Yesus Kristus. Di bawah Tuhan Yesus sudah keamanginang akasisiani nagali. Maka kita sadiri pe bawah Tuhan itu akan nagali kita keamanginang. Alani hagaliot taima. Alani tonga-tonga ni hagaliot tay di sima di lehot tu hita todi Parbadia. Lahu mangadobi ragam ni akahamaulon. Asa hibul rohat taing lahu patupahon na dumenggan di tonga-tonga ni hangu 2 sigalupari bahen hasangapon goar ni di mata. Urian itu hatta alani do tujuan ni Minggu Pentakosta, tujuan ni akhir ni Minggu Pentakosta paingoton kuria asa gabe sitidangi. Itu akhirnya keamang. Boy manidangi dang boy jolma gabe sitidangi anggo sotakas di hangul honibana to di Parbadia. Tidak mungkin. Tang mungkin boy noni. Dan mungkin boy barani akasisiani natahu tokia perbiarian molo so di tadi kondang dilihat debata to di Parbadia. Ai biha tokia duna sida.
Mabiar situ turun na sida. Angko hita selesai nama hapio. Ngabor hak be kumadata. Ngabor hak be tu banua gijang nganggo hitan non. Selesai mahitan non. Benon nyaka musuta. Ya. Alani do di bagasa todii takas dihanguluhon sisiani. Anggo so takas mangulu kasisiani, anggo so takas hita mangulu di bagasan todi ni lebata. Totu dang adong buai ni berengota persekutuan na lebih denggan. Alani to di parbadia ka amanginang. Anggo so takas mangulu di hita. Totu persekutuan ni bobe nota sahira golom ria-ria di. Alani na parjulus yang ayat sara idok nakin marpungu manasida saluhutna. Terjemahan bahasa Indonesia sehari-hari dok. Berkumpullah orang-orang percaya di satu tempat. Tang di bagas joro. Nah, nang dohoron na siya ka amanginang nang ikom manat kita dang sude jolma nagabi kasahatan ni sude to di parbadia. Dang namura-murano ni. Alai persauran na denggan, persauran na takas, alani haporsiaon, diulaw na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na takas majala to di parbadia. Asa unang gabi to di murahani. Ulit na po sebelum todi ini bukan tondi kaleng-kaleng. Bukan tondi yang bisa dipermain-mainkan. Ya. Ido na takas na majala to di parbadia asa unang gabi to di murahani. Saya hira na suadong di bagasan perdalani ng majala to di ta saya hira suadong perjuangan iman. Hira suadong perjuangan ni haporsiaon. Secara budaya mulut tabiri trupukon di perayaan gandum, di perayaan panen doon lapatan na akajolo mana sinenggopan nito di parbadia di hati hai adalah orang-orang yang memang teratur hidupnya. Halak na memang memiliki imam yang sungguh-sungguh percaya akan karya keselamatan Allah. Jadi kahalak na teratur do. Halak memang terus ibana mangulu di bagasan hata yang dibata oma hasasau ni Lukas 24 ayat 40 do. Jala surup kumasonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alai mia mahamu di hutaon. Paima diselukkan hamu hagogon na siya gijang. Lihatlah aku akan mengirim kepadamu apa yang dijanjikan Bapakku. Tetapi kamu harus tinggal di dalam kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Ini mana parjulu tabireng. Jadi perlengkapi do. Napa dua kon? Hidup merbaga satu kon lalu roh Tuhan turun atas mereka. Tabireng maka amangina. Roh Tuhan turun atas mereka. Tabereng maka amanginang, ahreng doholna roh Tuhan itu turun atas mereka. Nakin hudul nasi dari satu tempat. Totu di bagasan ni inang berengota, mulolaho martangi yakko, manang masih tol-tol petangamu tu banua gijang manang menggedor pintu sorga. Bahwa kedatangan Roh Kudus adalah sesuai dengan apa yang dijanjikan dan diimani. Dan itu bisa kita simpulkan, itu adalah inisiatif dan prakarsa ni dibata dan dibebain. Ainu aingo di hawak ka amangina. Ngagudang na merakaya saon. Ngagudang. Ya, mohon maaf tuak ka gereja non hagabipi. Sainang doi pasumasuman. HP nak kita dok, hola sehali doi, hola dibaga seperti kiadi doi masa. Jala odun na tamberin di akka dongatan wain tanpa mempersalahkan. Gabe hira di pasuma-suma masaluhna. Bahwa orang yang telah dihinggapi oleh Roh Kudus didok mai sahira so menyadarkan diri. Bodok lupa ni sarang laba ina. Lu sudi. Masa sarang laba-laba terus bahasa roh. Tang mungkin. Bahwa bahasa roh itu adalah bahasa yang dimengerti. Amin. Amin. Itu. Dan gabi songon dari pasuma-suma pertiba rupani bolungan di songgobi to di barbadia. Sahira soko sadarkan diri dia. Sahira songgok to di sahira ibu di mana tu langit yang ketujuh.
gawe sosadar gawe rasiar-siaron dan ulau ni to di perbadiai. Ulau ni sibolis di. Makanya hati-hati ketika itu terjadi, hati-hati bisa iblis itu masuk. Baru setelah hamba Tuhannya saya hiranai ditopas rupani gaya madabu tak ada ulau ni to di perbadiai. Bahkan jika ada gereja yang selalu membahas to di perbadia, bahkan bisa diidentifikasikan, bisa ditunjukkan bahwa gereja itu tidak mengenal to di perbadia. Itu jelas. Takson itu di barbadia. Nang berengot tama di hawa keamanginang bohanaki nung roto di barbadia mangareak di nasida. Mulur runga roto di barbadia keamanginang. Aha peburu menutu hatai merhiti dia, merhiti kobaran, ibanak disi, merhiti angin yang kencang. Alugu namar ngongos. Sana koni pukem bernakin tanda-tandana lidah api yang membakar semuanya lapatanna jalai ko dipasuda dipahabis digori jo sude baru bero naktakas ti bereng otak ka amang unang gabe rupanya kanapa supun ngope manak do kita kudang tunuang terusnya gabe pion jajan tanda kutip tapi tidak ada yang melarang. Saya ketua aliran Pentakostalau ya, saya sebagai pendeta HGBP yang memang pernah di sana juga ketika kuliah memang harus kita masuk semuanya. Ya, saya gua kadang anu najek kan, dok matung iba najek di sini. Nah, masuk mati ibadah on. Sanitas juta hebat di tahun ini. Nah, iba maka bahasa rock naik, memang musik yang luar biasa, itu tong. Tong sistemnya hebat, tak sistemnya HGBP rupani malopok-lopok ke jantung oli rupani kan. Mantap lah. Di sini tok sudika saya hira di songgo betul di perbadia masude nungi rojo tujuh liba ina inda donganon bulu juli ba apero tipak go gadak punna sumarna gadak ina ba mai ujungnya gabi dok ma berarti kamu tidak dihinggapi oleh Roh Kudus. Ini hati-hati juga. Gabi mana mandok naso di songgo bitodi itu juga tidak pas sama. Odon taruh nakid di pasuma-suma pertibiok manuai. HP hola dina sadari idoi masa keamanginang. Asa dohnot tama halak na merayakan Pentakosta, hak na porsa ikut do menyadari bahwa dirinya ikut do digohi todi nasida. Tak terkecuali dang disol di dokso tu taripu ikut dua tulu halak keamanginang. Di hati hai sudah disonggobi todi parbadia. Suge digohi gok lidah api rapatanna to di iboido maingani sude roha dohot nguluni jolma kamanginang dang dipatasi iaina manggohi roha ni jolma nang dohoroku malison iaina manggohi roha ni jolma lasido mangarajai nguluna iaina di bagas rohatta sai iduna haluar hasi makudak tau molotod dini debatano na mangani rohaku lausidu na mangareje rohaku amangina nang dohono talanima todi na mangarajai nasida sisiani ido todi na maban nasida marhata na asing bukan bahasa yang kacau tapi bahasa yang dimengerti itu teh jadi dang gawe rupani bulu na bahasa rosong akada na posoita na jului belum disukur rupanya ibadai apa tadi bahasa saya kurang tahu Ninda Museng. Nah, jadi ngapain harus berbahasa yang demikian? Alain yang merenggot tadi sih itu asari hidup dapat julo bahasa barani hita bahasa yang dimengerti. Bahasa barani hita madok itu bahasa yang dimengerti. Realitasnya dapat julo tabereng lam gudang donaro seluat na berbeda laki di bagas satu pugi di do. Adong do sakapoduya, partia, media, pontus do akan asing. Itu realita. Alai boy nasida mabege di perkataan na sida be. Ternyata bisa kan? Boy di bege nasida di perkataan nasida. Berarti bahasa yang dimengerti. Nabo dia tusi, ido bahasa roh. Lapatanna amanginang nakid di bagasan niya puasa nasida marhata di bagasan hatata di nasida ro nang berengot tasanya ka amanginang
todi di bata, todi na marhata na asingi, todi na memperkuat persekutuan tanpa membeda-bedakan asal usul orang. Jadi itu na pasadahon. Itu na pasadahon alani saliling todi di bata na mangarajai tubuh do hasadaon atik pe berbeda-beda secara latar belakang. Tabereng, bulu tabado mutur pukotu menara babir. Ya. Baik keamanginang ala todi kesombongan do di hati hai, walaupun mereka bahasa mereka itu satu usul, tapi mereka tidak saling mengerti. Baik kamu, bojo toko inna, ibu balanga, nah, bojo paku inna, ibu sedong simin, kamar balanga do. Nah, itu todi kesombongan. Walaupun satu usul bahasa ala tabereng di si, gabe dang masyatusan. Alai gay buah, gay masyatu hama jadina. Aidang tikos B. Nah itu A, jawabannya B. Di soma naing atusata turupogona kaamanginang. Halakna digohi todi parbadia, ido halakna benar-benar patuduhon puaso ni dibata ima dia 10 sadai. Laho patuduhon habal gaon ni ulaon ni dibata. Jadi luar biasa doa kaamanginang. Halak lagi dohan itu di parbadia, lau mangulahon habal gaun di bataru. Taingoti. Patupahon, ulaon habal gaun di bata. Itu di Galatia, belum numa di songkok itu di parbadia. Di bayam madihita di Galatia 5. Naung dipaingot kita tentang buah-buah roh. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kemurahan, kesabaran, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Alani todina mangarajai rohani, todi perbadia nasatotong dirajai di bagasan rohana, ido mabanibana boy mampu membina persekutuan dengan siapapun di dalam hidupnya sehari-hari. Boy bana marsau, boy mana di bagasan padani ngulunai lau pasadahon dang di bagasan holad diri nasadin alai sudi boy marsau di bana di bagasan dengan bahasa di bata. Noang pertanyaan anak kaamangina, suku-suku mah. Buha, adong dope to di haga bibi? Adong dope to di haga bibi kaamangina? Iya. Bawa sedang adong? Adong. Itu tuh, pasti. Adong. Tajah hadu isara Korintus 10 ayat si ayat di si. Jahamu jok kainang. Terubu biar kena berbaju Nabi Rahmat Jumlah menjahat. Saya Korintus 10 ayat sia, bui bahasa Batak, bui bahasa Indonesia. Ya, demikianlah kamu juga berbicara dalam bahasa lidah. Jika kamu tidak mempergunakan kata-kata yang tidak dapat dipahami, bagaimana orang akan mengerti apa yang kamu katakan? Ya. Ya. Iya, Allah yang rahasia. Iya. Iya. Oke. Secret, bahasa rahasia. Alai yang berengot tadi hararon itu di parbadiaon. Bahasa tarok nakin adong dope todi di hagaepi adong. Imanakin nahula sada Korintus 10 ayat siai. Saliling boy dia tu si jolma, saliling di mengerti halak, na tado di hamwa kaamanginang. Boy dia tu si ido bahasa lidah nasa sitongna. Alanido di bagasan akka perhatata boy dia tu si halak dope hatata itu bahasa lidah.
Molo tong di bagasan halau pohon manang boy tak terjemahon boy rupani hatakku pe laho hatana membangun, itu bahasa lidah. Itu dia. Berbeda dari konteks dalam firman ini. Molo boy pe hatakku manabor-nabori laho mabain adem persekutuan ini, itu adalah bahasa lidah yang sasitong. Alai molo gabe hatakku mabai gaor auma. Idang dohono tadi aplikasi di hamaka amanginang. Pakorhonna. Tabereng ma na parpudion. Arong do pakorhonna molo na masa. Na binain na sidai di persekutuan nai. Adong opat hata respon. Kata tabereng manakin molo na masa na binain na sidai. Ang marespon opat. Halomong, termali, longang, jut, roha. Saudari, di posisi dia ma persekutuan ta. Di posisi dia ma persekutuan ta. Agama dok di hama kamang di mana persekutuan Kristus dibangun harus membuat orang tercengang. Beh, jaguna ya teh. Luar biasa doh hagai bebodangin dewa. Hebat do denai bah. Luar biasa do persekutuan nai bah. Ideng dohonot tadi hamwa kamang di mana ada persekutuan Kristus dibangun. Di situ harus membuat orang tercengang. Unang gabe adong disijuk ni roha. Unang adong disiru bani maban termali. Unang adong di persekutuan ni mabain gabe tarhalomong. Ini menjadi evaluasi do hita di hamwa ka amanginang. Evaluasi dia. Jadi tu macam muradat amang inang manada na ginuhan ito di parbadia. Mura. Buamang paditanami parjulo game muba ibana dia matada hamubani di hawa ka amang inang. Ia mura atusan hatana. Ia pakuling nape itu tabu begion. Itu juga bahagian daripada naniguhan ni todi parbadia. Alai mula saya holan dari tiritiyon, piri-piriyon, auma. Tutudang bena ni gohan ni to di parbadia. Ido saya dok hata ni kurtibion. Ado beda ni jolma dok sibulisina. Mulu jolmai? Sibulisi? Salma hita nama dok. Tapi ma. Alai indo buluna ni gohan ni to di parbadia. Terbereng masih ngolunaon lahu papunguhol do tak pasirakon. Amin. Tak pasirakun alai bapunguhol do. Alapan nakitod di pasahat de batado lahu patubuhol lahu manopa lahu membasmikan barkite todinai gabe yas matutu. Ya, natabe ata yang ditemadok atau di parbari jojo di laosi ditulak koi. Ya, disomba ka amanginang. Songol dia dong gulu tahun gabe habauran ni pasu-pasu. Tadda naon diguhan ito di parbadia. Hita penuang ruas ni huria hagabibi na hinaholongan di sadok portibo terlumubi hitan wae. Buharo tutu hataridan nyon di tonga-tonga ni ulauta. Alanin yang tasadari ini menjadi bahagian dari Pentakosta. Molotol di batado na sudi haluar sian pamangakku jasimakudap kon. Semua itu harus membangun persekutuan. Itu. Kau sudah membangun persekutuan. Dan adong napaserakon. Ala buana ki di sido kita kumudang madok. Wah, begitu luar biasa ternyata Tuhan dalam kehidupan. Ala ini dihurian itu hatta na hinaholongan. Di bagasan partikianon. Buaro kita mamerek tadda-taddai. Ya. Buana ki di dok opuke bertahe tadda-taddai. Longang doamang bulo adong lidah api menyala-nyala. Jala hata ini bata madok biarlah rohmu menyala-nyala. Bulu tabere ngono yang baru bere kamu. Bodo bere kamu. Tutup ba. Mate no? Songo dia dihitam mangalapati. Tercengang do hamuna.
Longang dohamuna. Songoni batad dani halak na niguhan ito di Barbadia. Basa bu terbakar ini ramuna nanti. Orang-orang profesional lumaban. Songo dia mahita mangalapati to di Barbadia di tonga-tonga ni padani ngolu taon. Di sini nak takas berengot taka amanginang. To di pasahat di pasonggop di batado kita saluhuna. Danga dong to di ni bata na magopo di baga sa padani ngolu taon. Danga dong. Cek manuang di tonga-tonga ni padani ngolu. Buha. To di menyala do penuang di baga sa ngolu. Waka ama menyala-nyala dope songon hata ini pertama dok biarlah rohmu menyala-nyala asowa selenai tak biha guru berkamuna dan demonstrasi man yang lain berengotama biarlah rohmu menyala-nyala sebagaimana firman ini dalam kehidupan di sudai na inang berengota tol di batalu namian di tonga-tonga ni kahalak na di gorgoran ito di Barbadia jala ido na papitahon haporsyaon na patupahon akka ulaw na denggan. Amin. Jala tusi mahita di arahor to di Barbadia menghadirkan kebaikan-kebaikan di tonga-tonga ni perdalan ngoluta di tonga-tonga ni Karejong di tonga-tonga ni dia peho di pahot di bata di tonga-tonga ni Portibion. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasat tikion. Dia sidohot holong niroham na toktong patupahon akan nauli na denggan jalanungar saur hatami tuhami ale Tuhan marhite todim tod di Parbadiai tunggudang akatadda halongangan na pinatupam jala ima tuhat tadda nang songgok tod di Parbadiai itu bagasa padahal ni ulunami ala usa dari hamid Tuhan molo todim namia di hami saluhutna tunggu nami ope gabi ngolu na membangun persekutuan ngolu nama pakorhon jala songo sisiani gabi mubado nasida jala gaiboy nasida ali Tuhan para rato barita nauli di tonga-tonga ni padalan ni pakubasyon hame pe Tuhan akan posom karuas di Huriam sudi mahami Tuhan merlubah patupahoni saluhutna asa unang ngulu nami mabay jolma termali unang mabay jolma juk rohana alai ima syadun nami asa toktong ngulu nami o patupahoni bagasat toddi namar haduhuan ima toddim nasunda badiai ali Tuhan pardingkan bahasa di sidohami pasahat toto dupamu marhite todimi akka ulau pakubasio di Huriamon itonga-tonga ni saluhut ragam ni akka pakubasio ni kalau mobi ma dinamang berujung gulu ruas ni Huriam amanami sinabela oppo mareta naong di pataru tungyang parelang persatokinani todimi ma tuhat to di Parbadia namian di sudia kapoparandang aso nang gabi lilu haporsyaonna nang gabi satu matanya sami ala nima Tuhan disodo hami mangido mangilik Tuhan toktong matol di mimian di hami jala toktong diradu di hami sudi akaulau nadingkani paso-paso ma Tuhan ruas ni Huriam sahalak naposo arif suci papahan sian Huriam HKBP Sibolga sada distrik Sibolga malani Tuhan gabe ruas da bertumbuh maibana di hapor syau terlumobi di Huriam terlumobi nang di bagasa tikyo patupahon di Huriam mah peneguhan sidi khusus ima tu sahalak nanayang makadidakon hapor syau dari Tuhan diaka pasu-pasu nang si pasato mutibana pasu-pasu mahapor syau na Tuhan asa toktong todiminamian jelama pergui hatami di rohana songoni manang akka kunjungan kasih ni Huriamon tu Huria HKBP ko dia Tangerang na borokat punguan pared di Perjamita punguan ina Deborah dan uluhon yang kana posong
Tapi pasu-pasu maharorona sida Tuhan apa na di minggu Pentakosta na parjolo. Songinang aka pangapulion na si patupaon ni Kuriam, tu dua keluarga terlalu mobi di bagasan sadarion di keluarga namang sidabuke inang bursina lahi. Dohot amanami keluarga LT lain boru pangaribuan sanyuk Nasaret. Inaong diakatik kinasalpu. Nang boro katutu ama natoras nasida. Tadapoton na manopa iban. So nang kakunjungan di bagasan aka nang malum sian aka parsahiton di pemulihan. Do aka ibadah pertanyaan wik nasi patupaon ni hudong petuhan. Tuhoma upa sahat tami. Toktoma kuriamon dongani marhite todim to di parbadiai di sude pakubasione doa akan neng masape. Ali Tuhan tuhoma kami pasahaton sudi ulaon pakubasio doh ruas ni huriamo tujuluanon kona majuluani asamar sangap jelamar mulia guarno itu ngatongan sudi aka ulaon nami pinuji maho Tuhan olah nyosatru disaliling dililingna amin. Tapa sahak ma peliat tanah paduahon do pelian khusus Maret de mahita songgop Tuhan. Thank you.
hita tu padidi tu ulaun maka tidak kun haporsiaon sidi khusus tu sahalak ruas ni huria narosian home ni luar ni HKBP dia ke ulaun pas ni roha nasida alani tapuji matu hata marhiti namarede hita siapuke di nomor 140 sia asada tabatul. Marhite-hite guar ni debata ama anak dohoto di parbadia amen atong martangi yang mahita ngalia manami ama ni nasana targuar ama di banua gijang doho di tanoon saya tangi homa tangyang namion jakoma danakon gabi yanakom asimaroham lehomaton di parbadia turohana asa gabe sisiamu ibana roli saliling dilingna asimaroham sahat tu tangamu maibana marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hamu na hinaholongan ni debata Hendy Natalia Hutagaul na jongjong do hamun waeng di jolo ni debata nama mereng turus tu bagasar rohamuna do di jolo ni huriaon nunga di boto holomo do suku ni rohani debata dan terbaik kobe marsidalia suku di ari paru humani mulo ingot roham di akka are ni ngulum daung salpui tama madok moliate ho tu debata alani asin rohana jala mulo di ngot ho akka papahenamu nasoture ima neang dohok langgus ni roham tunatorasmu rodis saluhut dosamu tama marsako sadario marningoti buah maluhuk na itu Tuhan Yesus asa dise saya ala ni mudarna na use humoko pardosa na manopoti dosana alai pauba maroham uhut pukama parangin baru olak nion olak ni sadarion asa dalam namu dalam naguguti na marhapatian Tuhan uluan si saliling dililing na atong alusima na husukutonot tuho di jolo ni debata do jolo ni akadongan na pungudiso na parjolo di parhatu turoham do hata ni debata na ginurohombo na salaon holanido dalam Tuhan uluani alusna di parhatu tu rohakudo Di parhatutu rohakudo na paduahon olo dohosan nasaroham tumudalhon saluhut dosa jala olo doho tujuluano manghuton hata ni debataro di hasusuda ni bohalmu alusna naulu duau na olo doau na patuluhon olo doho makanguluhon haporsyaon nasitongi nani hatidakon ni huria protestan
song na tersurat di pada Nairobi doho di pada Baru alusna naulu duau Na olo dau. atong marpada doho nuaing doho di batana badiai di jolo ni huriaon tung unang ose saya berjuma homar ningot saluhut nai asalam hot hapor siom amen martangi yang mahita alia manami jala di bata nami suruh mato di parbadia turohanami bimar hiti Tuhan Yesus Kristus beliau kami marohanami bahin inganamu olah nuruli saling lilingna suratut jala sahabi matusi sudi nang huloi hami saya pa ujung ma ulaw na pinuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sa sudina unang tu hamaguan sugok manang isisian hami togu jala iring-iring mahami ganu pari asa sahat kami tu hanguluan nasora suda marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dakkom majolo hata hapor siautai Au posea di debata Jehova ido ama pargogo na soto hatu dosan na popa langit doho tano au posea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sada-sadai ima na timuluhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadian adorang so habubuan ido tuhata tumaon na dibirni di panghukuman ni silatus na mate ta perjado ibana di hau pinasilang natua tu banotoru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluan nama naik tu surga di halo hudul di siamun ni debata Jehova imana pargogo naso hatu dosai di si mah ibana paima mulak sogot tu tanon mahukumi halap na mangolu dohot namate au posea di todi parbadia jala adong nasada huria na parbadia di huria na hatopan ni halak Kristen akan na parbadia dohot di hasea ni dosa dohot di hata ina madokon mulak mangolu songot daging ni halak nang nong mate dohot hangoluan nasora sudah amin. Hatani di bata di tiki makatidakon hapursiaw na si Henny Natalia Hutagaol. Aku ni sudinai jalo hamu malubulubu hapursiaw ni. Hai toban hamu do marhiti siani sudi subia ni api ni parjahati. Dalam segala keadaan pergunakanlah perisai iman. Sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Saya berjumah horasi rasa mate. Dung ilenok kumatu hotupal hanguluani. Parangehon mahata ni batana ni guru homi aido hanguluan. Amin. Jalo ma pasu-pasu di mata ama anak dohotod di parbadia. Saya di pargugui Tuhan di mata ma homaralahon nasanajat. Jala idungani maho mangulahon nasa ulaon nadenggan. Amin. Hamuakan na pinarhamaw ni debata
ngagabidongan sa huria, jaladongan sa panganak kamu mangaton parpadanan na badyay, na harga situdo hamu ditubus, unang uli hamu bidu sa doho sibulis. Ramo tani de batado hamu maralohon pangagui, asal matoktong rohamu na tu ibana, jalat toginon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi. Atong martang yang mahita. Ali amanami na di banua gijang, asimaroham di nasida na hupasahat tuho di bagasa tekyon. Saramoti maibana marhiti-hiti to di parbadia. Saya pahot maibana di bagasa padan naung niulan nasida nakin. Sai parbadia manasida di bagasan hatam. Asa tarida hapor syaon na tujuluanon marhiti-hiti parange nadenggan. Amin. Jongjong mahita saluhut na marente mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo hararuan di saluhut silolehon na din gadoho na sa ulibasan na mauliutus. Upasaat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasi ang hami pilihan o patibuluhon na rajom nito nga tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamutan hami gudang ni sidol lehom itu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batama namin na sotarasam dugudang ni siloleho mudi hami. Todim na badia di leokko tu hami jolma sumonggopi hami na leaon. Na umargaido di lehokko tu hami jalagumudang doi siya portibiodo siyang pangisina sudina. Ope mauliati marohanami jala pujon nami maho ala ni sudi habal gao dot hamuliamu. Naong pinapatarmu tu hami. Seleho mato di parbadia tu huriam na ulo manghihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami miad di barita na uli. Alito di parbadia, saya pasada mahuriam na pinapungupungumi. Asa masih jaluan, jala masih hahulongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sordangi jala patiur mahami. Asa utadahami akadusa na balga dohot na mekmet si pasidingon nami. Say buas mahu manesa dosa nami asalab badia jala ibaru hami ganupari. Asa terbain hami sahur di bagasan huria na badia nasa sadai. Saya odihon jala padumu hami tu amai. Asa posro hanai madok ama nami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai sileo-lehon mutu huria. Asalam gadda torop ni aka parbarita nauli doho pangajari doho parasiroha. Nama maritakon habal gamu di portibion. Saya sordangi jala pasu-pasu sudi perpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolan nang di bagas nabi asa tahu na sida saur tu perpunguan sogot saya sungguli akan na terpodom jala pergugui akan nagali
Saya songgoti ma akka na neyang dohot na takkang barroha. Asa ditinggal hon na sida hajahaton nabi. Saya parrohai akan na bujuk roha. Jala apuli akan na marsak doh akan na dangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan nama ngului ko. Saya tatak mana tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon na Tuhan Yesus. Saya jari mana sida maralus jalamian maho di bagasan na sida. Saya ramoti ma pikiran ni akka panggonggomi doh panguhum asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhum asugot. Saya patugu haporsyaon nami asa tong hingot kami naung sesa dosa nami. Jala buanom muhami Tuhan luas sugot. Saya sungguli pakirimon nami na mangulu di hami. Asa posrohan nami nang malake dagingon panguluam mudo muse. Asa masuk kami marnida di bata. Ama marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmo. Saya Roma harajaon musai saut malomol di roham di banua tongan sona di banua gijang. Lehom ma Tuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa indungan namar dosa Tuhami. Unang hami tugu tu pangucunan palua mahami sian pangago. Sadame jala jalo ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Ya, hurian itu hatna. Salam parhorasan, jongcong mahita saluhna ka amanginang. Hurian itu hatna di naung marsaur hita dot hata ni di bata do di puji-pujian di bagasati kope sudi hami parhubas di ibadah Pentakosta na parjulon jala marsukut tong dope hita ro tutuas joroon. Alanimang pasatay mamauliate kudang di haromuna ka amanginang ka anggi pinaribot pasahatay matuita. Selamat hari Pentakosta marihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Akan awar baju narara, bumi tujuh lorno. Ate. Rara asa tujuh lo mak asa marpoto ita.